sebuah pedoman dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn ciptakan jin dan manusia, kheun Allah, melainkan untuk berubudiyah, beribadah kepada-Ku. Nyang geupeunan deungon ibadah abu, saboh buet nyang tapeubuet jeuet keu manfaat dikala geutanyoe tawoe keupada Allah, itu adalah ibadah. Di dalam keuhidupan geutanyoe uroe nyoe, Allah na neupeurintahkan keupada geutanyoe ibadah wajéb, na pula Allah peurintahkan bak pribadi geutanyoe ibadah sunnah. Ibadah wajéb adalah ibadah nyang ka lheueh neuseubutkan di dalam rukon Islam nyang keulimong, itu adalah keuwajéban. Ibadah sunnah pun abu mungken siuroe-uroe peureunah geutanyoe lakukan. Bahkan kadangkala lheueh taseumayang wajéb tairingi deungon ibadah sunnah mungken na tapeubuet. Juga Allah na neupeurintahkan bak pribadi geutanyoe ibadah nyang neuyue peubagah. Na pula Allah peurintahkan bak pribadi geutanyoe ibadah nyang neuyue peulambat-lambat. Maka pada keuseumpatan uroe nyang sangat mulia raya nyoe, ulôn tuan akan ulôn tuan uraikan peuet boh ibadah nyang han geubi peulambat-lambat di dalam agama. Keutika lé geutanyoe tapeulambat-lambat peuet peukara nyoe abu, nyoe sangat beubahaya bagi keuhidupan geutanyoe di donya, leubeh-leubeh beubahaya pula bagi keuhidupan geutanyoe di akhirat nantinya. Peue teuma peukara nyang peurtama nyang han geubi peulambat-lambat dalam agama? Nyang peurtama adalah membayar hutang keutika sudah sampai tempo. Kadang-kadang di dalam keuhidupan geutanyoe uroe nyoe, na peureunah tamutang bak syara teuh. Sithon nyang ka lalu tempo ngon tabayeue ka na, namun ngon tabayeue utang ka na, utang teuseubut han tatem bayeue. Allah Subhanahu wa Ta'ala beungéh keupada manusia-manusia teuseubut. Kareuna pakon? Utang wajéb bayeue seusuai deungon peujanjian nyang ka lheueh tamutang bak ureuëng laén. Nyang keujeuet pakon di dalam peusoalan agama, Bu. Keutika sidroe-droe ureuëng woe bak Allah hana ilée geuba bak teumpat peumakamannya, meulainkan lheueh geupeugafan mandum geupeuduek ilée di hadapan jamaah, neuyue saksikan bak para jamaah, terutama sekali neulakée meuáh teuntang keusalahan si manyét. Nyang keudua, neulakée meuáh lé keuluwarga masalah utang piutang. Bila utang dalam seumpat neuseuleusaikan, maka yoh masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana ilée geuseumiyueb kareuna pakon, peukara utang cukup that brat. Na ureuëng tanyong, "Hai Teungku, meunyoe utang nyan dit kiban?" Meunyoe utang dit, walaupun dit that-that utang, hana ipeumeuáh lé ureuëng nyang beusangkutan, nyoe desya nyoe akan taba sampai uroe akhirat nantinya. Nyoe peukara utang nyang peurtama nyang han geubi peulambat-lambat. Nyang keujeuet keutika lé geutanyoe peureunah tamutang bak syedara, teutangga dan lain-lain sebagainya. Keutika utang nyan dalam seumpat geutanyoe seuleusaikan, kadang-kadang hana keumampuan untuk tabayeue, jak lakée tempo. Tempo nyang barokon sithon, tatamah meu 5 buleuen teuk, insya Allah bila geupeuidin geutanyoe glah deungon Allah. Ladôm ureuëng na péng teutab han geutem bayeue utang. Pham woe bak Allah, utang takeubah geutanyoe woe meuhadab Allah deungon kutok, kareuna mantong tasimpan utang. Nyoe nyang peurtama nyang sangat beubahaya. Maka utang teuseubut bila na keumampuan ngon tabayeue, bayeue, hanjeuet peulambat-lambat utang. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, Abu meutuah ureuëng syiek nyang beubahgia, nyang han geubi peulambat-lambat dalam agama adalah meunikahkan anak gadisnya keutika sudah balek. Na aneuk gadis kadang-kadang saboh dua. Aneuk gadis teuseubut ka ilakée meukawen bak geutanyoe ureuëng syiek. Kadang-kadang boleh jadi aneuk nyan teungoh jijak sikula, namun aneuk teuseubut ka balek, namun aneuk nyan jipaksakan keuheundak bak ureuëng syiek untuk iyue peunikah droe. Geutanyoe sibagai ureuëng syiek boleh memberikan solusi keupada aneuk. Takheun bak aneuk, "Hai aneuk, meunyoe bak lôn, hai aneuk, bék lé gata meukawen, kareuna pakon lôn harapan keu gata rayeuk. Tapeutamat ilée lé gata S1, tacok ilée S2, lheueh nyan barô lôn peukawen." Kheun aneuk bak ureuëng syiek, "Ayah, apapun solusi Peue mantong nyang droen peugah, teutap lôn ingin lôn meunikah. Geutanyoe ureuëng chik wajéb peunikah, bila tatunda-tunda han tabi meunikah aneuëk, nyoe geutanyoe teukeudi teujadinya peuzinaan aneuëk dara teuseubut, nyoe desya akan tatanggong jaweueb di hadapan Allah nantinya. Bahaya. Leubeh-leubeh nyoe masa. Maka keutika na aneuëk adik gadis saboh dua, meunyoe ka ilakée meukawen bak geutanyoe ureuëng chik, peunikah, nyak glah geutanyoe deungon Allah. Nyang keulhée Abu Meutuah ureuëng chik nyang beurbahagia, nyang han geubi peulambat-lambat dalam agama adalah meunuju pintu taubat. Pakon han geubi peulambat-lambat geutanyoe meunuju pintu taubat? Karena umu nyang Allah berikan keupada geutanyoe relatif singkat, hana treb umu teuh. Meunyoe umu ghaleb bak keubiasaan 63 thon, lheueh nyan tawoe bak Allah. Kadang-kadang na umu Allah bi keupada geutanyoe 70, 80, meunyoe bak pribadi geutanyoe hana ikira meukeue umu pih lé Abu. Meunyoe 70, 80 umu, nyan meudroe teuh hana taturi lé. Sigoe-goe toh geuntot lé cucoe teuh tapeuke su marcon. Ka ulang tabiat, meunyoe 80 hana si umu nyang geubi lé Allah Taala keupada ureuëng-ureuëng nyang além. Ulama-ulama Allah hana geupeupisah, yaitu peumikiran gobnyan deungon anggota tuboh geuh. Karena pakon? Ureuëng teuseubut meurupakan ureuëng nyang mulia. Maka taubat teuseubut hana geubi peulambat-lambat. Allah Subhanahu wa Taala seulalu neuwasiet bak geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, taubat lé gata sebagaimana taubat nasuha. Karena pakon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu bani Adam khata'un." Tieb-tieb geutanyoe aneuëk Adam pasti na desya. Hana rayeuk ka teuntée na ubeuet. Hana meusidroe manusia pun nyang gleh daripada desya. Sebesar apapun desya nyang pernah dilakukan oleh hamba Allah, Allah akan neutueng taubat geutanyoe manusia. Pakon ulôn tuan peugah lagée nyan, Abu? Teuingat lôn di dalam saboh seujarah nyang geutuléh di dalam saboh kitab, yaitu kitab Sabilan. Mungkin seujarah nyoe hana lé aséng bak geulinyueng geutanyoe, kareuna pakon seuréng geutanyoe deungoe-deungoe, bahkan kadangkala seuréng geutanyoe baca-baca seujarah teuseubut. Geutuléh lé sidroe ulama kisah sidroe aneuëk muda nyang membunuh. Aneuëk muda nyan ka lheueh jipoh jiwa manusia leubeh kureueng 99 droe. Keutika aneuëk muda nyan rasa peunyesalan bak saboh uroe, ineuk taubat ateueh desya dan keusalahan nyang pernah dia lakukan, timbul peunyesalan. Ijak bak sidroe teungku jak tanyong huköm, "Ya Syekh, hadir lôn bak droeneuh uroe nyoe, hai Syekh, lôn tanyong bak droeneuh saboh huköm, saboh fatwa." "Ya Syekh, neupeuteubiet lé droeneuh saboh huköm dan saboh fatwa nyan, lôn rayeuk that-that desya dan keusalahan nyang ka lheueh lôn lakukan di hadapan Allah. Uroe nyoe lôn neuk taubat." Geutanyong lé teungku nyan bak aneuëk muda teuseubut, "Hai aneuëk muda, peue teuma desya nyang pernah gata lakukan dikala lôn tatap wajah droe keuh peunoh deungon peunyesalan nyang sangat rayeuk, peue desya nyang ka lheueh gata lakukan?" Ijaweueb lé aneuëk muda nyan deungon peunoh keuseudihan, "Ya Syekh, desya nyang pernah lôn lakukan, hai Syekh, lôn ka lheueh lôn poh jiwa manusia nyang hana salah ngon lôn leubeh kureueng 99 droe." Geujaweueb lé Syekh teuseubut, "Hai aneuëk muda, meunyoe nyan desya dan keusalahan nyang ka lheueh gata lakukan cukôp rayeuk desya membunuh, nyan hana ampunan daripada Allah meunyoe duek nan ka lheueh tapoh jiwa manusia." Beungéh aneuëk muda nyan. Itarek peudeueng nyang na bak keuieng aneuëk muda teuseubut, jidak sidroe teuk teungku, paih 100 droe. Bak watée nyan aneuëk muda teuseubut dimeunuju keu saboh teumpat, meuuroe-uroe, meuminggu-minggu. Teunyata aneuëk muda teuseubut timbul peunyesalan nyang keudua kalinya, ineuk taubat keupada Allah. Namun aneuëk muda teuseubut hana ituoh kiban cara taubat, kareuna aneuëk muda nyan meurupakan aneuëk muda nyang peunoh deungon keumaksiatan, dan aneuëk muda nyan aneuëk muda nyang awam that. Itanyong bak sidroe teuk Syekh, "Ya Syekh, uroe nyoe hai Syekh, hadir lôn bak droeneuh, lôn neuk tanyong saboh huköm, saboh fatwa, lôn neuk taubat ateueh desya dan keusalahan nyang ka lheueh lôn peubuet. Lôn rayeuk that-that desya dan keusalahan nyang ka lheueh lôn peubuet di hadapan Allah." Kheun Syekh nyang keudua nyan, "Hai aneuëk muda, peue desya nyang ka lheueh gata peubuet seuhingga dikala lôn tatap wajah droe keuh peunoh deungon peunyesalan nyang sangat rayeuk?" Ijaweueb lé aneuëk muda nyan deungon peunoh keuseudihan, "Ya Syekh, Desya nyang ka lheueh lôn peubuet, hai Syekh, lôn ka lheueh lôn poh jiwa manusia nyang hana desya ngon lôn, nyang hana salah ngon lôn, leubeh kureueng 100 droe ka, hai Syekh. Geujaweueb lé Syekh teuseubut, "Hai aneuk muda, hana Allah tôb ampunan keupada makhluk-Nya. Hai aneuk muda, jak keudeh bak saboh teumpat, bak saboh bukét. Hideh klik mo bak eu ro ie mata, bék lé gata ulang keusalahan nyang sama, aneuk muda boh." Jeuet ikheun aneuk muda nyan. Ibeudôh ibeurangkat aneuk muda teuseubut meuuroe-uroe, meuminggu-minggu dalam peurjalanan, teunyata Allah beukeuheundak laén. Neucabot yaitu roh daripada jasad aneuk muda nyan, woe bak Allah aneuk muda teuseubut dalam peurjalanan meunuju pintu taubat. Keutika aneuk muda nyan woe bak Allah, hadir dua droe malaikat. Nyang peurtama hadir malaikat azab, nyang keudua malaikat rahmah. Kheun malaikat azab bak malaikat rahmah, "Ya malaikat rahmah, uroe nyoe hai malaikat rahmah, lôn beungéh that keu aneuk muda nyoe. Masa lam donya aneuk muda nyoe peunoh deungon keumaksiatan, zalém that aneuk muda nyoe, hantom peureunah ilakukan meubeuôk pih keubaikan. Seulalu aneuk muda nyoe mulazamah deungon buet keujahatan. Aneuk muda nyoe, hai malaikat rahmah, lôn keuneuk azeueb, beungéh that lôn." Geujaweueb lé malaikat rahmah, "Ya malaikat azab, memang aneuk muda nyoe maksiet, zalém, jih hantom peureunah ilakukan meubeuôk pih keubaikan. Namun di dalam até aneuk muda teuseubut ka insaf, ineuk taubat ateueh desya dan keusalahan nyang peureunah dia lakukan." Teungoh antara perbincangan malaikat rahmah dan malaikat azab, trôn sidroe teuk malaikat untuk neuyue peudamai peusoalan teuseubut. Nyang malaikat keu lhée nyan, Teungku meutuwah, hana geutuléh di dalam kitab sabilai peue malaikat. Sehingga neuyue sipat peurjalanan aneuk muda nyan, bila aneuk muda nyan brat keupada pintu keubaikan, aneuk muda nyan akan geupeutamong dalam syeuruga. Bila aneuk muda nyan brat keupada pintu keujahatan, aneuk muda teuseubut akan geupeutamong di dalam neuraka. Watée geusipat geutuléh di dalam kitab sabilai, sidira teuk brat keupada pintu keubaikan. Sehingga aneuk muda teuseubut maksiet luar biasa keutika ajal meunjeumput dirinya. Allah Subhanahu wa Taala neupeuamphon desya kareuna aneuk muda nyan timbul peunyesalan, han lé jiulang ateueh desya dan keusalahan teuseubut, sehingga sidira leubeh daripada pintu keubaikan geupeutamonglah aneuk muda teuseubut di dalam syeuruga nyang dia inginkan. Abu meutuwah ureuëng syik nyang beubahgia. Keutika lé geutanyoe bak pribadi droe teuh maséng-maséng, dikala geutanyoe lheueh seujarah teuseubut, dikala geutanyoe kalon seujarah teuseubut, seolah-olah lé geutanyoe, Abu meutuwah, hantom peureunah talakukan desya nyang seurayeuk nyan. Desya nyang peureunah geutanyoe lakukan kadang-kadang, Abu, meuninggalkan keuwajéban nyang Allah peurintahkan bak pribadi geutanyoe. Tatinggai seumayang, wajéb kada, mudah. Takeubah puasa nyang dalam seumpat geutanyoe kada, kada puasa teuseubut ateueh nama keuwajéban nyang geutanyoe keubah, kada. Mudah-mudahan Allah akan neupeuamphon desya geutanyoe. Desya kadang-kadang lam masyarakat tajatuhkan hareuga diri dan marwah gob. Gara-gara ulah geutanyoe kadang-kadang paké gob. Gara-gara ulah geutanyoe kadang-kadang meupaké sabe-sabe keuluwarga gob. Nyoe desya nyan tajak lakée meu'ah bak ureuëng nyang ka lheueh geutanyoe jatuhkan hareuga diri gob. Bak ureuëng nyang ka lheueh geutanyoe fitnah, tajak lakée meu'ah bila ureuëng nyan ka neuwoe bak Allah, jak bak keuluwarga, jak kunjong kuburan, lakée ampunan bak Allah. Mudah-mudahan desya nyang seudemikian rupa geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet, Abu meutuwah ureuëng syik nyang beubahgia, bék lam masyarakat uroe nyoe taadu domba. Tapeugah barangkapeue keu gob, seugét-gét manusia adalah manusia nyang tahu dirinya berdesya kepada Allah. Hana meusidroe manusia pun nyang sempurna, nyang jauh daripada desya. Nyang keujeuet bék lam masyarakat uroe nyoe sabe-sabe nyang deuh salah gob. Bék lam masyarakat uroe nyoe nyang sabe-sabe talôh desya gob. Bék sabe-sabe uroe nyoe lam masyarakat nyang deuh cit aéb gob. Geutanyoe manusia peunoh deungon aéb. Pakon syedara geutanyoe nyang ka teubongkar aéb-Nya? Lam masyarakat kadang-kadang syara teuh ka deuh aéb mandum ka malée. Mungken Allah Subhanahu wa Taala na reuncana laén. Geuneuk buka aéb manusia teuseubut hinoe lam donya, geuneuk tôb singoh uroe akhirat. Nyang ya geutanyoe uroe nyoe aéb geutanyoe nyang peunoh deungon keukurangan, cukôp le aéb bak tuboh teuh. Hana jiteupeue lé manusia nyang laén, seolah-olah geutanyoe meurupakan orang nyang saleh, seolah-olah geutanyoe uroe nyoe ureuëng nyang gét that akai lam masyarakat. Soe tuoh singoh Abu Meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia, dikala akhir hayat geutanyoe singoh geupuka aéb nyang sangat luar biasa. Malée uroe akhirat leubeh berbahaya daripada malée hinoe lam donya. Nyang keujeuet Abu Meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia. Nyang gét manusia adalah manusia yang tahu dirinya berdosa, namun manusia tersebut tubu ilallah taubatan nasuha. Dimenyesal ateueh dosa yang pernah dia lakukan, maka bék lheueh keusalahan gob. Ka seb uroe nyoe lam masyarakat tameupake-pake, tameuadu domba. 30 thon nyang ka lalu Teungku Meutuah meukuba darah ureuëng Aceh rôh di ateueh bumoe Aceh. Kadang-kadang barô jih Teungku Meutuah geutanyoe ureuëng Aceh kon ureuëng nyang simpan dendam. 30 thon nyang ka lalu kadang-kadang ma teumaté bak jaroe gob, yah teumaté bak jaroe gob. Aneuëk nyang cukôp geutanyoe sayang kadang-kadang maté di hadapan mata ipoh lé gob Abu Meutuah. Masa nyan, thon nyan ka beurlalu. Nyang keujeuet geutanyoe ureuëng Aceh kon ureuëng nyang simpan dendam. Kiban pakon tapeugah kon ureuëng nyang simpan dendam? Kadang-kadang ureuëng nyang poh yah teujameun, ureuëng nyang poh nek teujameun, ureuëng nyang poh aneuëk teujameun, ijak keunoe u Aceh tasambot deungon peunoh keugeumbiraan. Tandanya ureuëng Aceh kon ureuëng nyang simpan dendam dalam beunak hatenya. Tapi nyang sayang teuh uroe nyoe ngon gob tameugét-gét, ngon syarat nyang na di sampéng rumoh, ngon syarat nyang na di dalam gampông tameupake-pake. Nyoe cukup berbahaya Abu Meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia. Nyoe nyang keulhée, nyang keupeuet Abu Meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia, nyoe terakhir. Nyang han geubi peulambat-lambat dalam agama adalah menghidangkan makanan kepada jamé nyang jamé tersebut hadir bak rumoh geutanyoe. Meunyoe trok jamé nyang jiôh bak rumoh geutanyoe, Abu, nyoe han geubi piléh-piléh. Gasien ngon kaya sama geupeumulia lé Rasulullah. Nyang keujeuet ladôm geutanyoe lam masyarakat uroe nyoe, meunyoe jamé kaya le ureuëng nyang peumulia, meunyoe jamé gasien meunan-meunan ju tapeulaku. Nyoe hana geupeurintahkan dalam agama. Gasien ngon kaya manusia yang dapat membedakan adalah keimanannya dan kesalehannya. Maka saleh manusia nyoe dapat geupeubeda lé Allah Taala. Nyang keujeuet manusia nyang na di ateueh rhueng donya nyoe geupeusama lé Allah Taala. Gasien ngon kaya han jeuet peubeda-beda, yaitu jamé nyang trok bak rumoh geutanyoe Abu ureuëng syiek nyang berbahagia. Maka peuet boh nyan Abu Meutuah, nyoe han geubi peulambat-lambat di dalam agama. Keutika peuet boh nyan tapeulambat-lambat, nyoe berbahaya bagi kehidupan geutanyoe di donya, berbahaya pula bagi kehidupan geutanyoe di akhirat nantinya. Mudah-mudahan Abu Meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia, peue mantong nyang ulôn tuan sampaikan, beujeuetlah keu sibagoe amal tambahan keupada